ngoroknya banter sama kadang lendirnya lilernya kayak keluar gitu. Ini dari sini. Jadi nek orang stroke apa ya, stroke kan ilernya ada iler yang keluar toh. Biasanya di sini kepotir nih. Tapi ini kan kamu nggak stroke, tapi ini loh. Nih, apa? Sakit enggak? Nah, ini juga sakit toh. Nah, ini yang membuat ngorok. Nah, tahan ya. Nanti nek memang ngoroknya berkurang jauh, tidak 4 rumah kedengeran kabeh ya, ini berarti aman. Sabar ya Mas, tapi loro ki Mas. Piye jal. Promil tambani ngoroke sisan ora penak. Nah. Kedua. Kedua. Ya mungkin efek kecelakaan iki ya iso. Wong kita terpental, maaf ya Mas. Dengak. Sakit? Gitu. Sakit toh? Sakit. Sabar. Sampai sakit hilang. Nah, kedua dah. Ini sana. Ora loro Mas.